O sini tipra sara khnadi nara tipra obo tongo sini tipra sara Assam bo tongo sini tipra sara Mizoram bo tongo sini tipra sara Bangladesh bo tongo sini tipra sara norok tomani mileya ointong norok tomani gothia ointong norok tomani sia ointong phaidi sung hamjaklai sinai phaidi sung phronglai sinai phaidi sung soronglai sinai Faruk disa koinine khlaitongdi Jibok disa phus khlaitongdi beni bsabai thungjiya khlaitongdi tabulai sung lasiya tabulai sung kiriya beni bsabai aro thungjaya sung tiprasa sung bukung sa sung joto tongma masani bsa sung joto makai sani bsa malaya tung phapa nuglaya tung phapa sung lam kesal tung phapa nobarwe baksa hamjangmaya fardi O tipra sara tabulai noro sijak sidi kha ta koilai di kha hamya tangdi ta walai di ta bulai di kathailai tungdi sung tipra jene hamjangma kutimi kapra ta la thukiri hora no kha